Bismillahir Rohmanir Rohim. Toi yala 3 nombor kaida hora. Qaidatul madi al majhuli sulasiyan wa gairahu. Tóile mazi mujhulore banaito sar. Abar mujhul hoóde ki? Maruf hoilam de failore zana tákile. Añára faala, faala, faalare feél hoiyé, e ham goróinna asé ibare fail hoiyé. Fail lo zana tákile ibare feél maruf hoó, feél malum hoó. Zodi fail lo zana nái, hone gorí giyé hone óibo. Kintu moful zana asé, fail moful óde ki abar? Exam, mesal sai añára. Daraba Ahmadu Khalidan. Ahmade maijjé Khalidore. Añí ki hoiyí? Daraba Ahmadu Khalidan. Ahmad maroiya niya fira hoinna hone? Khalida. Tóile maroiya zibá asé ítare hoóde fail. Ahmad maijjé dua. Mara háiye dua, ítare hoóde moful. Ze mara háiye tare hoóde moful bih. Ítare hoóde moful bih, moful eriya. Tóile ere Ahmade maijjé de, Ahmade zana asé, ere moful zana asé ya. Te ek nombore Ahmad maroinna zana tákile maruf. Ahmadore félai do. Daraba Khalidan. Khalidore maijjé. Khalidore maijjé hoóde hone maijjé hone óibo? Rastar mazé honekke bari mari giyói. Hoóde Khalidore maijjé. Ere ze mara háiye uá tare sinir de. Ze maijjé tare no sinir. Tóile añára maroiyare no sinile ki hoó? Mojhul. Mojhul mani no sinon. Malum mani sinon. Tóile mazi malum mani ham goróinnare sini. Mazi mojhul mani ham goróinnare no sini. Mogor zare gora giyé hítare sini. Hoóde hítare mara giyé, hítare mara giyé, Ahmodore mara giyé. Tóile Ahmod fira ze háiye uá hítare sini né, hone maijjé maroiyare no sini. Tará failore sinire, fail zodi zikir táke, failor zodi elóm zodi añára táke dóile, e feélore feéle maruf hoó. Failor elóm man zodi añárat no tá, zana no tá, zikir no tá, hoi no fari dóile, ó mogor ze fira háiye uá, zare gora giyé uá, hítare sini, hítalla ham no óibo. Maroiya no sinile mojhul, ham goróinnare no sinile mojhul, hána hóinnare no sinile hái giyói. Ó tuppá bade hái felaiyé, hone háiye hone óibo, sinor né no sinor. Hóinnare no sinile, iye mojhul, feél nan mojhul. Gora giyé né hamman, hone goijjé hoi no faro. Híinore hoóde mojhul. Tóile ze feélor fail zikir táke, ibare hoóde maruf. Ze feélor fail zikir nái, ibare hoóde mojhul. Kintu moful zikir tákibo. Ya kúlasa maana loi añára ki goijjum, ót goijjum. Ya qaidatul madi fori. In shi'ta, zodi tui só, shi'ta hoóde ibá hassíga, ekkán asé mara, ta mazé zobor aiccé, wa hade muzakkar hazer, tóile morot tuáre fara de onnaya. In shi'ta, zodi tui sós, bina al madi al majhuli, madi majhulore banaibálla sós, bina banani diya. Madi majhul hontú banaiba de? Min ma'lumihi, e madi majhulor malumottún. Fa'ala malum banaiyé de añára foila, maruf banaiyé de, e marufottún banaiyé de hare? Madi majhulore, ibá noiya banano forer, banaiyattú banaiyé de. Foila añára maruf banai felaiyí, fa'ala, fa'ala, fa'alu hoiyóre, askara, askara, askuru hoiyóre maruf banai felaiyí. He malumottún hare banaiyé de? Madi majhulore banaiyé de. Age to keéngorí banaitam, hoóde banai cíkar añáráre. Faksir, ibá iksira, iksir mare to fa aiccé, mazé to hamza forgiyé de. Faksir, hoóde kosra de, zed de. Zed dito hoódde. Example saiya, ibá fa'ala accíl asé mare. Fa'ala, añára hoijjí no? E kosra dito hoór, kosra hare dito hoór de? Ma qabla akhirihi. E last uggwá huruf asé de, cécottu uggwá huruf nái, céc hurufor agottú asé ibáre. Ere fa'ala ma céc huruf honnán? Lama. Lamar agottú hone? Aina. Te aina ma kosra diyé ri. Ere kiyólla? Askara asóle age, askara ya. Ere céc gorúk, las gorúk hone, ra ya. Rar age hone, kafa. Te ere kafore kosra diya foredde ri. Ere kella ainore kosra diya forer. Ke lasor agottú asé ibare kosra dito hoddúa. Lasor agottú asé ibare tuáñra ki do? Kosra do. Te ahéri ibare agottú kosra dito hoide, añára kosra di no ya. Ere lamor agottún, lam iba ahéri ya, ibar agottú hone aine, ainore zer di. Ere uskira mare ahérottú ibba hone ra ya, rar agottú kaf foijje, kafore zer di. Tóile faksir, kosrare zer de, ma qabla, agor gúare, akhirihi, lofzó ibar ahérir ma kolottú uggúa asé ibare zer de. Te añára zer di dekí to, zer dilam. Te ar ki goittám? Wade wazmum, uzmum, zomma de. Hare, kulla mutaharrikin, hár mutaharrik hórkot ola asé de, zor zebor ola asé, ere beggúne zomma de féla. Ere faala accíl ya, e ainor agottú hórkot ola hone, fa ya, ere fa uggúa asé, uggúare ki di, fe di diri, hórkot ola fa uggúare di diri. Ere kella ya, kafor agottún ain o asé, sin o asé ya. Ere ainore ya zomma di yare ya. Sinore di no farir kella. Hórkot asé sinore zomma dito hoibo. Sukun asé sin táiye be durot. Wazmum zomma de kulla mutaharrikin hár hórkot olare. Hórkot mane zobor zer feñca sinore qablahu. Iín ar age uwá foribó, ahér uwá foribó, agottú uggúa ain kolma naiya, ibar ahér uwá foribó, agottú uggúa naiya, ibar age uwá foribó. Ibar baador hotá no hoór. Tóile lamor hotá naiya, lamor hotá ya mobni, ibá de madi maribó no loribó. Ekká gún hoór diya. Ekká de doccó tákileyó, doccó inle uwá foribó. Tóile ki hoór de, faksir ma qabla akhirihi, ibar aheror ma qablare kosra de, zedún niki zor zebor ola asé, feñc ola, zobor zer feñc ola asé, beggúnore ki de feñc de, in qablahu, feñc ola tákile mane feñc diya no forer, ibar agottú asé. Qablahu, zin niki ahér hóruf agottú uggúa asé de, ibar age ya. Qablahu mani ya. E lamor hotá no, in lam in no loribó, mobni. Fu'ila, ine ki banaiye? Fu'ila. Fu'lila. Uskira. Ki goijjé re? Ahér hóruf agottú ki diya? Kosra diye. Ibar agottú zin niki hórkot ola asé, in beggúne zomma diye, uggúa asé, uggúare di diri. Duwa tákile duware dito. Sukunore no laribo, yáni kiyal goijjó. Mosala, istansara asé ya, istansara, is, hamza uggúa nai, sin uggúa ya, is, tan, ya duwa ya, sara. Ibar mojhul banale ki gora foribo? Ustun sira. Ustun, kiyólla re hamza to hórkot, ta to hórkot age istansara accíl, istansara. Ibar ustun, ustun sira ói giyé, ustun sira. Kiyólla hamza zomma di, tare zomma di. Ahér agottún kosra di, suadore. Tóile hulasa, zodi sódde óile madi mojhulore banaibálla, kiyottún, madir marufottún. Tóile añára ahér hórufor agottú asé ibare kosra diyum, hórkot ola hórof beggúnore zomma diyum. Hórkot ola hórof beggún haragal de ain kolma ahér hórufor agottú asé na. Qablahu mani. Mislu fu'ila, fu'lila wa uskira. Tará iyáre ki hoór, gordanor maiyér, tosrifor maiyér. Ene barabar asé no de, ibare foila fa'ala hoidilam, ya ki fara forer? Fu'ila, fu'ila, fu'ilu, fu'ilat, fu'ilata, fu'ilna, fu'ilta, fu'iltuma, fu'iltum, fu'ilti, fu'iltuma, fu'iltunna, fu'iltu, fu'ilna. Ibar inde mozun bihiya, in ciri. Yala añára mafi yala. Nusira, nusira, nusiru, nusirat, nusirata, nusirna, nusirta, nusirtuma, nusirtum, nusirti, nusirtuma, nusirtunna, nusirtu, nusirna. Yala daraba loi fori. Duriba, duriba, duribu, duribat, duribata, duribna, duribta, duribtuma, duribtum, duribti, duribtuma, duribtunna. Duribtu, duribna. Yá ene maana húnilo biyala. Fa'ala mani de híte uggúa morotte goijjé, yá de maruf. Híte Ahammode goijjé goijjé, híte uggúa morotte goijjé mani Ahammode goijjé goijjé, híte uggúa morotte goijjé. Yá de fa'il de zikir nai buli hoór, tóile fu'ila mani híte uggúa morottuare gorá giyé de, hítare gorá giyé de. Mane hítar gorá giyé, hone goijjé yían thík nái. Goróinna naiya, goróinna zana nái, hítare gorá giyé. Fu'ila, ítara duwá morottuare gorá giyé. Fu'ilu, ítara morottuan beggúnore gorá giyé. Híba fu'ilat, íba uggúa maiyafuare gorá giyé. Ítara duwá maiyafuare gorá giyé. Ítara maiyafuan beggúnore gorá giyé. Tui uggúa morottuare gorá giyé. Tuáñra duwá morottuare gorá giyé. Tuáñra morottuan beggúnore gorá giyé. Re ekkán aibó añárar hotár mazé. Tui uggúa maiyafuare gorá giyé, tuáñra duwá maiyafuare gorá giyé, tuáñra morottuan beggúnore gorá giyé, aññí uggúa morottuare gorá giyé, yáto aññí uggúa maiyafuare gorá giyé, añára morottuan beggúnore gorá giyé, añára maiyafuan beggúnore gorá giyé, yián to hoóile kela, ibá yián tani dine, añára duwá morottuare gorá giyé, añára duwá maiyafuare gorá giyé, yián to fa'alna, fu'ilna eriya. Tóile zuriba, híte uggúa morottuare mara giyé dé. Hone maijjé yián thík nái. Fail zekín nái. Hétolla mojhul duwá. Mojhul mane sinno nái hoódde. Failor hoódde sinno nái. Hoói no fari añára. Fail hon no. Kintu añára mara háiye dé ítara lof faiyé dé. Hone mare dé ki hoói no fari añára. Héen hoódde. Hoódde zuriba, hoódde ítare mara giyé. Zuriba, ítara duwá morottuare mara giyé. Zuribu, ítara morottuan beggúnore mara giyé. Zuribat, íba uggúa maiyafuare mara giyé. Zuribata, ítara duwá maiyafuare mara giyé. Zuribna, ítara maiyafuan beggúnore mara giyé. Zuribta, tui uggúa morottuare mara giyé. Du'ita, tui uggúa morottuare daha giyé. Endilla nusirta, tui uggúa morottuare modot gorá giyé. Te endilla aró ki hoói? Beci nái na aró. Hoódde shuribta, shuribta, tui uggúa morottuare fila diya giyé. Mane hone filaiye, hone hábaiye, hone go. Ukilta, ut'imta. Mane tui uggúa morottuare hábai diya giyé. Hone hábaiye yián nohór. Hoódde zuribtuma, tuáñra duwá morottuare mara giyé, zuribtum, tuáñra morottuan beggúnore mara giyé, zuribti, tui uggúa maiyafuare mara giyé, zuribtuma, tuáñra maiyafua duizonore mara giyé, zuribtunna, tuáñra maiyafuan beggúnore mara giyé, zuribtu, añáre mara giyé. Hone mara diyé añáre hoi no fari. Hoódde zuribtu, añáre mari diyé, añáre mara giyé, aññí uggúa morottuare mara giyé, aññí uggúa maiyafuare mara giyé. Hoódde endilla ki, shuribtu, aññí uggúa morottuare fila diya giyé, faní hábai diya giyé, shuribtu al ma'a, aññí uggúa morottuare faní hábai diya giyé, hone hábaiye hoi no fari, aññí sokkarat accílam. Hotá buzó niya? Hotá buzó niya? Endilla uskira, mane hé uggúa lockoroре joma gorá giyé, hé uggúa lockor mane fous eri, lorai gorí military eri, mane uskira, hítara duwá lockoroре joma gorá giyé, uskiru, hítara lockor beggúnore joma gorá giyé, uskirat, e maiyafua lockor íbare joma gorá giyé, dola gorá giyé. E maiyafua, hé maiyafua lockor duníware dola gorá giyé. Hone dola goijjé hoi no fare. Uskirna, ítara maiyafua lockor beggúnore joma gorá gil, giyéri, gil no matte. Uskirta, tui uggúa maiyafuare, tui uggúa lockoroре joma gorá giyé. Tuáñra duwá morotfua lockoroре joma gorá giyé, tuáñra morotfua lockor beggúnore joma gorá giyé, tui uggúa maiyafua lockoroре joma gorá giyé, tuáñra duwá maiyafua lockoroре joma gorá giyé, tuáñra maiyafua lockor beggúnore joma gorá giyé, aññí uggúa lockoroре yá joma gorá giyé, yá morotfua maiyafuare yá. Yá mazé uskirna horí diya, tosniya banai dóile, añára duwá morotfua, añára duwá maiyafua lockoroре joma gorá giyé, añára beci morotfua, beci maiyafua lockoroре joma gorá giyé. Ruáingga tammare giyé ekkán hoór. Modot gorá giyé, nusira, híte uggúa morotfuare ekkán táibo, modot gorá giyé ekkán táibo. Daha giyé, há giyé, mara giyé, giyé ekkán fúañti asé né, undi re ekkán asé. Mana diyan diyan no. Ere hono fuilor mana de gorá giyé diya. Failor mana na hí, mojhulor mana na ki de, híte uggúa morotfuare hoódde mana har alok. Hítara duwá morotfuare hoódde mana ali fora. Fuilor mana ki giyé diya. Hítara morotfuan beggúnore hoódde war mana ina. Fuilu mana ki gorá giyé diya. Hítara morotfuan beggúnore gorá giyé. Fuilat, tattú híya ya, tar mana ya. Hé uggúa maiyafuare hoódde tar mana. Fuila mana ki de gorá giyé. E mana zagan talalla, alok alok mana in. Feelor mana, failor mana, alok. Yá ikká aiyóre ki hoói sadde, yá ammár uddú alamot hoór, aijja aññí hoói félaibo. Akérottú ki tákile ki hoiyúm de yián? Alamatu siyagil madi. Hoóde madi sígar de alamot, sinno, ót goijjón de ki loi, yián hoói der. Ek lombor hora. Alamatul fi'lil awwali. Foóila feélor alamot. Íba honnúa? Wahede muzakkare gaib hoiyé dé, fa'ala, fu'ila, askara, uskira eggúa no hoói. Íbar alamot ki? Kaunu akhirihi. Híbar akérottú on maftuhan zobor. Fa'ala mazé lamot zobor táke, akérottú zobor táke. Istansara, ijtanaba, akrama, akérottú zobor asé to, íba wahede muzakkar gaib. Alamatul fi'li thani, dui lombor feélor alamot, ze fa'ala hoiyé dé, tasniya muzakkare gaib, luhukul alifi, alif uggúa lahek on, fisóttu aiyé de ki hoó lahek hoó, alif uggúa lahek on, ba'dal lam, lamor baade, ene lam kalimar baade. Hér beggún ki lam táibo né? Fa'ala mane lam asé de na? Kataba, kataba, ére ki lam asé né? Ba asé de na? Bare ki kalima hoiyúm? Lam kalima hoiyúm de na né? Lam kalimar baade. Tóile añárattún alif uggúa tákile lam kalimar baade tasniya muzakkare gaib hámaká hoó foribó. Ze fa'ala asé de baiya. Alamatul fi'li thalith, tin lombor feélor alamot, fa'alu hoiyé de baiya. Íba ki? Luhukul wawi as-sakinati, jozom ala waw uggúa akérottú aiyón, ba'dal lam, lam kalimar baade. Fa'alu asé to, katabu, waw sakin uggúa asé to, katabu, kintu ba zibá lam kalima ya, ba kalima no bara. Alamatul fi'lir rabi', sair lombor feéle madir alamot, luhukut ta'is sakina. Jozom ala ta uggúa akérottú aiyón, fa'alat, askarat, istansarat, ijtanabat, akramat. Cúruttu hórof mone goríbo goi, akér gán saiyúm de añára. Ta'e sakin aiccé ba'daha. Ó lam kalimar baade hoó dé. Fa'alat, nasarat, darabat. E ra yó lam kalima ya. Fañs lombor. Alamatul fi'lil khamisi. Fañs lombor feélor alamot óilde luhukut ta'i. Ta yó tákibo, wal alifi, ta alifire, ta alif loile ta alifire, ta alif, ta alif uggúa lahek on, ba'daha, lam kalimar baade. Fa'alata, nasarata, istansarata, istansarata, akramata, ta alif uggúa no aiyé, ta alif tákile hámaká añára ki hoiyúm? Tasniya muannas gaib hámaká hoiyúm. Alamatul fi'li sadisi, só lombor feélor alamot, fa'alna, nasarna, istansarna, héilla uggúa no hoó íba ya. Luhuku nunin nisa'i, mane nisa maiyafuain, maiyafuainor nun eri, e maiyafuainor nun lahek on, ba'daha, lam kalimar baade. Maiyafuainor nun hoilé, jama muannase gaibor nun eri. Tará fa'alna mazé zibá nun asé, nun íbare ki hoiyúm? Jama muannase gaibor nun hoiyúm. Hí akérottú ailé, lam kalimar baade ailé, íba jama muannas. Ze honó zaga mazé añára nun moftu dekkí, lam kalimar baade, jama muannas gaib gorí felaiyum. Istansarna, ijtanabna, akramna, nasarna, íba jama muannas gaib. Nun hoó de añárare. Háñt lombor, ancto lombor, no lombor, ekku beggún hoiláiya. Alamatul mukhatabina as-salasati. Mane mukhatabina házir uggúa, tinnúa házir naiya, hínor alamot boyan goittó sár. Te alamatul mukhatabin mani, mukhatabina salasa. Tóile házir tinnúar alamot. Mani, muzakkar házir tinnúa naiya, ki ki asé? Fa'alta, fa'altuma, fa'altum hoi tinnúa naiya, ei tinnúar hotá hoó de. Fa'alta, fa'altuma, fa'altuma. Ere mojhul hísabe fu'ilta, fu'iltuma, fu'iltum eri. Ere ta aiccé, tuma aiccé, tum aiccé. Ei hotá ekku hoó bole dua. Ta aile wahid muzakkar házir hoiyum, tuma aile tasniya muzakkar házir hoiyum, tum aile jama muzakkar házir hoiyum. Hé hotágan hoibálla ekku hoó de. Bol buzí dua. Alamatul mukhatabina as-salasati. Tinnúa háziror alamot, luhuku ta, Ahér taayon, wa házer muzakkar házer. Wa tuma, tumayon, tasniya muzakkar házer. Wa tum, ar tumayon, jama muzakkar házer. Hore aibó de, ba'daha, yani ba'dal lam, lamor bade aibó de. Lam kelimar bade aibó de, era amar to beggún lama, kataba amar ba lam no ne, yián hoi di. 10, 11, 12. Alamatul mukhatibati salasati, muannas tinnú asé dua, ti, tuma, tunna, luhuku ti, tiyayon, tumayon, tunnayon, ba'daha, lamor bade. Yián fai, yián ki fa'alti, fa'altuma, fa'altunna side. 13 lombor, alamatul wahidil mutakallimi, wahide mutakallimor alamot wa. Luhuku tu ba'daha, lam kelimar bade ken tu ayon, fa'altu, nasartu, istansartu, tu aile fura giyé, wahide mutakallim, baijjale hoba lage. Te 14 lombor, alamatul jam'il mutakallimi, jama mutakallimor alamot óilde luhuku na, nun alif ayon, ahér to, luhuk mane ahér to ayon, luhuk hoó dua. Ba'daha, lam kelimar bade. Tará alamot ín cíkai felaiyé, añí foila alamot ín hoói di felaiyí. Incállah añára yad goijjum. Ibá óilde ho lombor sobok, ibá alamot ókkol eriya. Incállah rakí. Ar uggwá mare.